ဒါပေမဲ့ဒါဝိတ်ကြောင့်ကိုဒီနေ့မှာကျွန်မအနေနဲ့ဖျားသခင်သူ့ရဲ့နှလုံးသားနဲ့ညီတဲ့ဆိုတဲ့လူတယောက်အကြောင်းကိုကျွန်မဝင်ငါသွားခြင်းတာဖြစ်တယ်သူ့နာမည်ကတော့ဒါဝိတ်လို့ခေါ်တယ်အားလုံးလည်းဒါဝိတ်ကြောင့်သိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်မဒါဝိတ်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ သူဟာဖရာရဲ့နှလုံးသားနဲ့ညီတဲ့လူလို့ဖရာဘာကြောင့်ခေါ်တာလဲသူ့ရဲ့အသက်တာထဲမှာဖရာသခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ကိုသူဘယ်လိုမျိုးစာငတ်တဲ့သူလဲဖရာမျက်မှောက်တော်ကိုဘယ်လိုမျိုးသူရှာဖွေတယ်လဲဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်မဒီနေ့မှာဝင်ငါသွားခြင်းတာဖြစ်တယ်ကျွန်မယုံကြည်ရဲ့တနေ့ကျွန်မရဲ့အသက်တာအတွက်စင်ခုံမှုဖြစ်စေလိမ့်မယ်လို့ထူးပဲယုံကြည်ရဲ့အဲ့တော့ကျွန်မနဲ့အတူတမန်တော်
ထိုသူအားတသက်ခံတော်မူလျက်စိတ်နှလုံး၌ညင်ညွတ်သည်ဖြစ်၍ငါအလိုကိုပြည့်စုံစေမည်သူယေရှေဣသာဒါဝိဒ်ကိုငါတွေ့ရပြီဟုမိန့်တော်မူ၏အာမင်အဒီမှာဖျားသခင်ကဒါရှမွေလကိုပြောတဲ့စကားလေးဖြစ်တယ်ဣသရေလရှင်မြေရ၌ဒါဝိဒ်ကိုချီးမြှောက်တယ်သူဟာဘယ်လိုမျိုးလဲနော် စိတ်နှလုံး၌ညင်ညွတ်သည်ဖြစ်၍ဒါဖျားသခင်ပြောတဲ့စကားဘသူရဲ့စိတ်နှလုံးနဲ့ညင်ညွတ်လဲဆိုဖျားရဲ့စိတ်နှလုံးနဲ့ညင်ညွတ်တော်သူလို့ဒါဝိဒ်ကိုခေါ်တယ်တကယ်တော့ဖျားသခင်ကအဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့အချိန်မှာဒါဝိဒ်ကជីជីမမလုပ်ငန်းနေလုပ်နေတာမဟုတ်ပါဘူးသူကသူ့အဖေရဲ့တိုးစုကိုကြောင်းနေတဲ့တိုးကြောင်းသားလေးပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒီအချိန်ဟာ ဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ကလေသူ့ရဲ့စိတ်နှလုံးနဲ့ညီညွတ်တယ်ဆိုတာကျမတို့အများကြီးလုံနိုင်လို့မဟုတ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာရှိတဲ့နှလုံးသားရဲ့ quality ကိုပြောတာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့မိတ်ဆွေသင်ဘယ်လောက်လုံနိုင်လဲဆိုတာကအဲ့ကိုဖျားရဲ့စိတ်နှလုံးနဲ့ညီညွတ်စေတာကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးဖျားသခင်ရဲ့နှလုံးသားနဲ့ကျမတို့ရဲ့နှလုံးသား quality ဟာညီညွတ်သလားတနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒါဝိဒ်ကလေဖျားကဘယ်ဘက်သွားဆိုရင်သူကဘယ်ဘက်သွားဖျားကညာဘက်သွားဆိုညာဘက်သွားဖျားဒီနေရာမှာပဲနေလို့ပြောရင်သူကဒီနေရာမှာပဲနေတဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်ဖျားကိုသူစိတ်ဝင်စားတယ်အရာအားလုံးရဲ့အထက်မှာဖျားသခင်ဟာသူ့ရဲ့နံပါတ်1ဦးစားပေးအရာဖြစ်တယ်အဲ့လိုလူကိုဖျားသခင်က သူ့ရဲ့စိတ်နှလုံးတော်နဲ့ညီညွတ်တဲ့လူလို့ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်အာမင်အဲ့တော့ခုလိုကာလာကြီးမှာကျမတို့သိပဲအရေးကြီးရဖျားရဲ့စိတ်နှလုံးတော်နဲ့ညီညွတ်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖို့ကျမတို့ရဲ့အသက်တာကိုပြင်ဆင်ရမယ်ကျမတို့ရဲ့အသက်တာကဟုတ်တယ်ကျမတို့ဒီခက်ခဲရာကာလမှာလူတွေကလမ်းအမျိုးမျိုးတွေလိုက်ကြတယ်အခြေအနေအမျိုးမျိုးတွေကြုံရတဲ့အခါကိုယ်လမ်းကိုလိုက်ဖို့ရန်အတွက်စဉ်းစားရတဲ
Masinzabane. Pablo Lesro, Jamari at the Tau, Almianzira. Jamari at the Tau, a coolo cake mujidema. Topamu bain I nadi. Jamar Payane, Nika Poyan Rondo Ade. Paya the king is saying alone, Nide du Pimabe. Di a chini di Tegani, Jamaru Lumiana, Mapchete. Ame, Paya is saying alone on a Nino de Durigabe. Topamu rigo. Yaju de duri pielare. Throw topamu yayu on the macabu, but when jingule. Yonle muri, you sound edri pila. Da wake up, do the out take on giaram, hope, piane tune, jinni jin, pia the king saying alone on it tune, ninu chinga, doing nine a drug on gipi po pila. Ame, piaw, mago, pia the kinga, not nine and drug. Gongji Mingala and in it, don't you may? Ame, Mace, we go, don't you? Jamaruga, Paya is saying alone and you knew the Lura Pipolu. Ah, Aumian Botanga, Yichin, Shibo Lure, Ah, Aumian Botrapina, Shibo Lure, and Apasani, Shibo Lure, Zubiro, and Yari now go be like Matuabane. Yimiji are a mobile, Pina Shibo Lubare, Dabbe me, and Harry Along to Yija, Jamari is saying alone up Payane, Ninu Pulure, Dawe got him a tojam daba, do it, Pina, a ye chino, Biome, so ye say ran on my mau, tojam das of Bama, Jalem Matayaba, Dabbe me, do ha Payay is saying alone in Ninu de Dra, Payatian do, a mean zo, shimmyans or a nea tea die on chimiaute. Ame, Payatian dinema, may swigule, did I may. They at the dad him up here again, no long done and needed to deal with the happy so pay up and yin zombie chimia nine. Jamam nimbure, pay up, bait they don't bury lure, dinari and yamata jabo. Pay up can throw a mean zombie chimia or pajang is a three and no long dag up, dinya daddy ta da yui gone it to jam. Binya daddy ta da be pay up can throw binya bailo yare. Pull it through no long da pay up hope yare a yahoo, luck can it to. And Dawe got two charitu. Dawe ha. Itrila Nangangu, a long
ဒါဝိဒ်ကသူ့ကိုဖျားသခင်ကအောင်မြင်မှုတွေကိုယူဆောင်လာပေးတဲ့ရှင်ဘုရင်တပါးလေးဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဣသရေလလူတွေကဒါဝိဒ်လိုမျိုးရှင်ဘုရင်မျိုးပြန်ပေါ်ဖို့ရန်အတွက်နှစ်ပေါင်းများစွာသူတို့ကစောင့်နေကြတယ်။ဒါမှမဟုတ်ယေရှုခရစ်တော်ပြန်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာယေရှုခရစ်တော်ညီကြီးကိုကြွဆင်းလာတဲ့အခါမေရှိယကြွလာတဲ့အခါသူတို့ကဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုဒါဝိဒ်ဤသားတော်ယေရ
shimbian pickello. A merry shimbianga damn rum ho, to a too charred. Duga, dinya tete ludia wem ho, to a sit tight nine ludia wem ho, to a to tainted a tojan alidia wem ho, to a paya the kine, yin nibi, payaye, sing along none, ninu de dupianillo. Maisie miang jiba, alo dawelo lumurida, jamaru pawinjama, and yai shime suye, balarang gong like lamely. Nanga ye male. Payaye, nalona ne ni, usaunedu. Hallelujah. A nubinya male, payaye, nalona ne ni, losaunedu. A thinno male, payaye, nalona ne ni, losaunedure. Nyaji shime soye, but loud down, gong like lamely. And I may swing it jama pia. Ame, jamane to win come out, nga, payaye, nalona ne ni boyandra. Nay at that out pubia me. Ame, a jamari at that daha, a chayarigo. Sinzara ta, Apinia de Polo represent chivalry, Sinzara, and Apiae and alone nane, Nidala, Sureya, Ni Dima, Sansebalo, Apigene. Payaga, Dawine Patapido, a young ojinet, and our Jamaru Pamamialis of Yarijan Canyon Sanema, Jamaru Gideka, and eh, Sachauma. Nga ye shuddy, a thinno a po e yamiago, thinno at that day, Kanzi Jenga. Nga e gong in the mango, say Louis, Nga di Dawe e nipi, and no lepi. Toned out the mota jail, eh? Yeshua to go to da way ye a mipsit ail of bure. Yeshu go rang up yura. Nga da way ye a mip yura may solution. Da way loves some the mya ya along a biani velales or a mipsit yeshu siani lad. Da way located a yari along a yeshu dihudo payas the king siani lare a yari pit. Miss Jimari at the daga. Tomorrow, loads on the Maya, along a payas, cigani, lare, at the tap, he may so belong gong lamely. Ame, don't go to da way a noel epsite lule, pure. Pyomiso, don't a da way ha? Sassate lo pure. Dazamule to go to da way a taro, yeshu lo luriga, kore kama, yeshu a menyemu, dear da way a taro, son of David, sir, to a gong yu jasensi de lura, teanine. Tame yeshu gali, eri a yago. Kanzao, Yeshua, the boy jar. Dawin a twin namego, a do don't ya, Yeshu lekane. Pajan lazuro. Dawake up, payay and alone nan in your day to penny deadra. Dawake, look de ya alone a mika, Yeshu. Dawake the Yeshu juala me lank ego, bien sene du rema barre. Yeshu juala me. A yago foreshadow a nene, a yay a nene, the mahonki galama, piata carried to the upshed. Tazamlu Dawego, payaga, tumiane, mature, tori, do beat. Babiolis, we he share, and I get it jankany nasan and in nasanema. Dawe mimio e, the ga, togo, tu ipa comoma, I didn't have the pin, tu di, a be dumia, ma paina, and pinle me, a be dumia, ma pinna, and paile me. Amen. Dawego, Bato be lay so in. Badugama mabay nia, Pwine to be. Daway primi so in, Badugama mabay nia. Bea pwina, gong in the gow pwina. Paya the king and nine and on a sign a gongji mingalari pwina. Daway primi so in Badugama mabay nia. Badugama mapwina al bay lay me. Daway baby so in like Badugama mapwina. Bale, Gmare authority. Gmare a quin anago. Here again, that will be. Hallelujah. Hallelujah. Jama begate the loale pure. Go ye at the da, the kari bro. Go kuranga, tisawiame. The kaha, pubiani lumia. Jerusalem, the gas say about nature, my wing hakir. Eight the gas say about go ye at the da, the kabaudi. Jama ruta da, the kabauga. A mirama, Jama tisawiame. Bait Hayam, Yendu Mowin Labuyan. Ame, Tami Jendu, the Gari Ujaro,
ကျမတို့ဒီအခွင့်အာဏာနဲ့ဖျားသခင်ရဲ့အခွင့်အာဏာဖျားသခင်ကစစ်တူကြီးဖြစ်တယ်ကျမတို့ရဲ့ရှေ့ကနေဝင်ရောက်ပြီးတော့ရန်သူရဲ့တကားတွေကိုဖြိုချဖျက်ဆီးမှဖြစ်တယ်ကျမတို့ကသူနဲ့အတူတူထိုတကားတွေကိုဝင်ရောက်ပြီးတော့လူယူရမယ်ရန်သူရဲ့ကျမတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်နဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေခိုးယူထားတဲ့အရာတွေပြန်လဲလူယူရမယ်အာမင်ဒါရန်သူရဲ့တကားအဲ့ဒီကောင်းငင်နိုင်ငံရဲ
ကောင်းငင်တကားတွေကိုဖွင့်ခဲ့တယ်သူဖြစ်တယ်။သူဟာမြေကြီးပေါ်မှာတိုးချောင်းသားဖြစ်တဲ့အချိန်ခရေကနေပင်လေဖယားသခင်ရဲ့ relationship ရှိတယ်။ဖယားသခင်ကောင်းငင်နဲ့သူနဲ့ဟာအချိန်ဆက်ရှိတယ်။ဒါကြောင့်ဖယားကသူ့ကိုအသက်16နှစ်အရွယ်တိုးချောင်းသားလေးပဲရှိတဲ့အချိန်ခရေကနေရှမွေလာကိုပြောတယ်။ရှမွေလာငါရဲ့နှလုံးသားနဲ့ညီတယ်လို့ငါမြေကြီးမှာတွေ့ပြီ။ဝါအသက်ကြီးကြီးနဲ့နှစ်ပေါင်းများစ
ဖျားသခင်ရှေ့မောက်မှာသူအမှုဆောင်တယ်သူရဲ့စောင်းကိုတီးပြီးဖျားကိုအမြဲတမ်းကိုးကွယ်တဲ့အတ္တတာရှိတယ်တကယ်တော့ဘယ်သူကမှစောင်းတီးဖျားကိုးကွယ်တာအဲ့ဒီအချိန်မှာဘယ်သူမှမလုပ်သေးဘူးမောရှေရဲ့ခင်မှာလည်းအဲ့ဒီအရာမရှိသေးဘူးမောရှေရဲ့ခင်မှာဖျားကိုးကွယ်ခြင်းနေဆိုရင်လေဝိအမျိုးသားတွေကနော်ဗိမာန်တို့ဒီတဲတော်တွေကိုသူတို့ရဲ့အစင်အလာအတိုင်း ဒီကောင်ကိုတက်ရတယ်စီမီထွန်ရတယ်စသဖြင့်နော်ရစ်ပလီမှာရစ်ပူဇော်ရတယ်နတ်သားပေါင်းမီးရှိုးရတယ်အဲ့ဒီအလုပ်တွေကိုပဲသူတို့ကလုပ်ပြီးတော့ကိုးကွယ်ကြတာဖရာသခင်ကိုစောင်းတီးပြီးကိုးကွယ်တယ်တခြင်းဆိုပြီးကိုးကွယ်တယ်ဆိုတာမရှိသလောက်ပဲဒါပေမဲ့ဒါဝိဒ်ကဖရာသခင်နဲ့အချိတ်ဆက်ရှိတယ်ကောင်းကင်ကိုသူဟာဖွင့်လှစ်စေတဲ့သူဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲကြောင့်မလို့ဖရာသခင်သူ့က
Amen. Jemaah ni dibawa bang. Kau ngingu, puanai ne, to. Amen. Eri to gu, pihat kian jemaah rule pijen. Amen. Eri to ha, pihat kian ye, bono, niji ma, senta puyan drapsi de. Rasang pihat kapiore, lele si de, dawe ye tero wong apian le tema me. Lele si de, pihat kian gu, senalo acuan me ne. กู้เกิดเลยพยายามที่เขมเนี่ยมาดูกูที่เขาชิบีพยายามนั่งลงนั่นเองยี่จีมาชี้เสร็จเลยไอ้ดาวเวียเตอร์ดาวเวียลงนั่งลงทำอยู่สี่เลยกู้เกิดเช่นพยายามที่เขาสั่งเงินสี่เลยไอ้กู้เกิดเช่นกูงับยันเลยไปรวมยี่จีบออกมาตีสามเลยฮาเลลูยาอ่ะเชื่อกันลูรีมาลูกเขียบ แต่ไม่ดาวเวียฮะแต่มาอุ้งพยาโก้เส้นนั่งลงจุ่มเองกู้เกิดเช่นพี่พยาเอ๋บ่งหนอมีจีบออกมาสันตลาดสิไอ้วันนี้สิอาเบ้ดาวเวียปีตัวเรียกฮะเยชูจวัลลาดาวเวียกันเยชูจวัลลาเรียกเช่นกันนี่จะทำกว่าจ้าเรามันนี่จะทำจ้าไอ้นี่จะทำลงมาเปลี่ยนปีโร่ดาวเวียเตอร์ฮะเปลี่ยนเลยที่สาวเชื่อมขันยาลูเรฮะพยาโก้เส้นนั่งลงจุ่มเองมากู้เกิดจ้า ทุนนั้นสินลารีเน่ไปเปลี่ยนเลยบีโร่พิลาจ่ายเฉลิมมงคลไม่เป็นมโนรามาพยาธิเขียนบ่งหนอพยาธิเขียนลูกลูกเชื่อฮะขนาดตาไปเทียนชาบีน้ำมาเปลี่ยนบีโร่บาดายีไปเปลี่ยนเช็ดตัวเรื่อยสุราจุมารุดุยมีอะไรลูเรียตัวเองนั่งลงดาวพยาออกมาไปเอ็ดบาดายีอยากไปพยาธิเขียนสิวเชิงกันลาจ่ายพยาธิเขียนโลจนาบาดายีมโหบุพเพเด ไม่สุดที่ละไม่สุดเนี่ยจะมาเอ็ดตาตามาพยายามกันจ้องสุราบาดายมโหจันจันพิมพ์เฉลี่ยมโหพยายามกันลูจันนะจะมาเรียนนั่งลงด้านในตัวกู้เกิดเจอแล้วเยซูคริสต์จ้าวอะไรข้ามาเวเยซูคริสต์ฮะจะมาเรียนนั่งลงด้านอยู่เปล่าในบีเลยเจ้านั่งลงด้านในบีรู้จะมาเรียนนั่งลงด้านอยู่อัตตานั่งลงด้านพิเศษเลยพยายามกูเช่นไหนเนี่ยนั่งลงด้านเป็นเลวีเลยไอ้ข้ามาปัตมาอุโส อัตโนปอลาร์เลยอัตโนอัพยากุสัยนั่งลงอจุเมเนกูเกเรตูเรพิลาร์เลยฮาเลลูยาไอ้นี่จะทำกาลาปีเดค่ะพยาธิเขียนพิโอเรเลเลียชีโดดาวเวียเตโรพยาธิเขียนเปลี่ยนเลยบิโรตีสาวเคเรไม่สุดที่ละเลเลียชีดาวเวียเตโรอะน้องเนี่ยบ้านเราเนี่ยตีสาวมาเลเซียมาลูกจะมาเอามาไม่บ้านเนี่ยไม่สุดเนี่ยจะมาเวแต่ดีเตโรอะไม่สุดเนี่ยจะมาเวจะมาเรียอัตตาฮะก้าวเงงอุปนิสัยเรียอัตตา ดาวิเมย์โตกูอัตเซนโอกูเยชูเปเคบีพี่เด้อเมย์
Pedro Labiro, Yeshugo, Piore Kamale, Pedro, Yeshu Pian Biorezaga, Arabsete, Pedro, Ijao Poma, I think on a disome. Marina Nangaye, the Gariga, Manayabu. Then in Mejima China, the Miaro di Gangima Chiname, Mejima Pilo, the Miaro di Gangima Pilome, a debe a bale, a quin anane. Then paid at the Gari with Wama Mopuna, then point at the Gario, Bedugama, Bainai. And then old Piat can beat it, authority, pity. Joe, Jamane to wink him out, Nago Piat can a quin anna beat Harry. Gonging will pull an eye, quin anna gama she. Amen, hallelujah. Dame Dawiga, Daman Lu, the old Mahoba. Dawi see any Jamaru thing you yammy. Do ha below Lu Pietaja, any Thori ha. Do it at the dar hima, below yala rale. Do go away chima, Piat can tangani, below mu, do ha. Go away, chin, but the beetle bait the ya kerale. Paya the king would do blue go away, chim, you bait a kerale. Jamar Lila, we and Ralu Ade. A jama dawe a jang with jama, these a gigi a kama. Dawega Paya the king tangani, revelation in my yari to pit. Do ha salandian at the same as we pamiale, so Milaki's didn't but the beetle to her revelation yard. Abraham up and Milaki's didn't but the beetle encounter picketed. Do we kid? Abraham Naukalu Beduga Melakizi Dago Matiro Melakizi Dane Patabiro Piore Yale Meshiro Melakizi Desure Duga to her Shalin Minji. Now to Nepatabiro Jandari Majmarichi de Kama Shalin Minji Piete Shalin Sura Shalomani Lare Araga to the Yerushalem. No Shalem Sura di Yerushalem ye. Namerega is a galong pit. Ero, to the Yerushalem Minji. Minji lo bure kama, the gego, king pit, bayin. To a Yerushalem yo ye, bayin, Melaki zidet. Dawing a payao to a gogue in it. Bamialezo, Melaki zidet and patapiro to a pimbia drink kayar. Melaki zidet a bulu mules well to Salandia at the same. I eat Halijam to look up passage and amazing a canal of Bible study. Loya Salandia at the same and a lima Tara Payaga thinly Melaki zidet needu Tara yipro he pity who chains so ye not upon safe young legend. Shido mamu ame Melaki zidet and a patapiro to ha Pimbia jen kayare thinly Melaka zidet needu Tara yipro he pit Melaki zidet gali. Shimmy and lay pit the low, do ha, yipro hay lay pit. Tower a yipro hay. A payara do a profa bure. Then a milaki zeda lube. Milaki zeda ga yeshu crito bones on eh? Ye yeshu crito ha, dim ye geo milaki zeda gedula. Miss Vitila, yeshu ha, shimmy and lay pit. King of king, lord of lord pit. And if ye sugar, Jibro Hale Pit, Jamari, Timia, Alum, Camiro, ye shame on my use on Duabiro, say Joe Picado. Ame, do Jam Molo Jamara, a bit luching or can die. Hallelujah. Ye shuha, shame me a lap to the low, Jibro Hale Pit. Dinay, Dawi Gale, eh, Lube, Nizima do Hata Shenega, do a shame me a lap to day. Then a shame me a memo ho. The Pagani Birole, Jibro Hale Pit. Do a payard again alone now, a mungo sound in Jibro Hay. Miss Dilla, Jamaru alone, payard can up your hare. You know her, Missy's in she de Jibro Hay, me old pit. Shimmy a memo hobu, Jibro Hay to Kurelem hobu, Mea, Jibro Hayo, Nakuzalum. Melaki Zeda Kedo Dodule. I'm a Melaki Zeda or Jamarum home. Deja, Deme, Jamara Yeshune do dodu. Deme, Dawe kick a lama. Dawe ha joe dim beetle. Yeshu me draw like a knit a tauma. Joe dim me do ha. Piare do yare. Melaki zede gedu do to shimbe and piames or tuku to dee. Jamaro dread do ha. Joe dim beetle bong ye and ine. Loga jima, Yeshu joala me. A yahoo, Joe Demi, me, Jima, Yata Kato, do pit. Do her prophetic shadow. Yeshu crito ye, prophetic bong ye pit. Wow, hallelujah, hallelujah.
ကိုယ်ွယ်ခြင်းနဲ့မှာနည်းနည်းတဲ့ဗျာဒိတော်ရှင်နေတယ်ကျမတို့ဒီကိုယ်ွယ်တဲ့အခါမှာဖခင်ရဲ့ကြီးမြတ်ခြင်းမြင်ရမယ်ဖခင်ရဲ့အလိုတော်မြင်ရမယ်ဖခင်ကြီးကျမတို့ကိုမြေကြီးမှာအသက်ရှင်စေခြင်းနဲ့နည်းနည်းရာတွေကိုနားလေတဲ့ဘောပေါက်လာလိမ့်မယ်အာမင်ဒါရီနမကဘူးမေလခိဇေဒက်ကယေရုရှလင်ရဲ့ရှင်ဘုရင်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်မေစေတိလာဒါဝိဒ်ကလည်းယေရုရှလင်မှာ
Abraham Kikaregani Biro Piatkinga Kanan Biu Pime so we could repeat Hare Moshe Kiao Lare Yoshu Kiao Lare Teatuji Kiao Lare Kitty to Kubi to Kupiao Lare. That may Yerushalem will do Kama and I'm a thing. Yerushalem Abdurini Leso Yebuti Lurid Ne. But do Kama and Mugu Wimatain. That may an Ozia Gone. Da wake up. Nanta Dane, Jerusalem, would be taken by the Pablo, so to tea, pay in a long daga, Jerusalem. Melaki zeda ye, mu. Melaki zeda, oh so kere, nanga, nyone, Dajamulu tuha, and in Niamabe, Pian Biro, Nantine, Zion down boma, tuha, tu ye, dawe ye, ye, I shire, and in Niagani, with Nangan to our old children. Ame, Jamura. Go with your name, my lad. Payad can get a ludo. Tawig a pay and pay with Wabasu in paper good worry. Payad can ya with Wabasu, payad can a ludo time it to load it. Payad me at the shins agent, pons and it to attention. Payad me dice agent, type way they go to reach a bureau tide. Hallelujah. Yerushalem will do diamonds or do tea to Yerushalem will macho your minute to get ready. New money, a lunchy mare, a lunko canachire. Tavi met to macho penny. Way out below to take it. Pajamas or two are payaye, nalona, nauku, lipo, and rabe to a say archie at Raja. Hello, Nico Mama, Baneo Gamia, payaye, nalona, nauku, lipo, and red, then say archie the lay. A chain in your jibido, Dara young cut it, Dara Mapinao, Dara cut on my way, so be your mother since I'm at the boy. Payakin, go up a piss agently, go a piss agent a yajan or lome, go a low kind out, you know, lome. Hallelujah, alumu lupimla. Mr. Yacheva. Piagan Jamaro go Dawe Lumu, two in a long nun in Union Red Rimias or Paula Bui and Romeo Lene. Amen. Hallelujah. Dawega Piagan, bringing the dagule. And Jerusalem mule, he will be and sound like he did to Peter. Pay I am Yamado. Jamadini Marie Johnny or Ninge, a change you beat up your dragon. Dawea pay I am Yamado, pay I bone or chain wood day. Praying the down. Yeah, and be a Jerusalem to sound gen. Ro D. Mugo, Bidu, she a shimmy and him a low cable. Show look him a low cable. They are to G. Kema, the Brainian the daga, Badoare. Pelletti Luria let her Badoa, Biro, Brainian the daha, Idrilla Luria let her be a meowlaro. Alia Kema, bono. Ro. Bagani Biro, Tibrain the Dow, Pian Biro Eugene, Pablo Lazo Brain the Da, Shima, Luriga, Yenonga, Mimia Yar, Idrela Luriga, Goro Setai Doyamala, Goro Balo Yamale, Arikama, Panetin Shadale Sori, Pia the Kinga, Tuye, Yipro Himinigo, Direction Bede, Palo Yame Sriya, Direction Bede, Ero Dawe Kima, Dawega. Pay I am Yamaldoga, three nine and Usanga Lujan. Louis Agency, Louis Pignane, Usangwaram Ho. Miss Biro Senza Jiba Daha Idrela Lumuri, bringing the da. Paya Goranga,
Moshe go pure piro. The Miamma or Jane wooden a yalu pure tare bring in the da. And our blue pillow, Tumia let him a shiny temale. Hola mobula. Sendra, you may be beat her a yard go to me, let him a shiny as we double mamma pit in a yard coolly. And I will show Luali to the day chamber. And I'll be in you will want to say gumishi. I am your mouth on it, but that you will miss either. Miss Jimmy, that I'm a show little bit of mamma pissing it. Your mouth on it, but that be Matime and beauty. Malim is all day. Talaiba, and I am Jiba Gua. Every say them you pity, show Lua. Tammy Tawig are a loom hole. Tangaro a twat payaga ye will be the beat hara. Maro tum ya mautoha, and in Niagani be it rela, the mion way longo. Nelaze lo long tore matuare kama, and in ya mautone, marugo usangere, through cheated a kama, and he bring in the daga, shigan it cheated. Through low sounding a yayara, my bring in the dago tan biro, lewi luriga, bring in the dow tan biro. ယောရမ်ကြီးကိုသူတို့ဖြတ်တဲ့အခါမှာဖခင်နမိတ်လက္ခဏာကြီးတွေလုတ်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီပရိညင်တတဟာသူတို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့အရာဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ကသူတို့အတွက်အရေးကြီးတယ်သူတို့နိုင်ငံအတွက်သူတယောက်စာပဲမဟုတ်ဘာကြောင့်ကျွန်မပြောလဲဆိုခဏနေကျွန်မအသေးစိတ်ရှင်းပြမယ်သူတယောက်စာပဲမဟုတ်နိုင်ငံအတွက်အရေးကြီးတယ်အဲ့တော့ဒါဝိဟာဘာလုပ်လဲဆိုအဲ့ပရိညင်တတဟာသူတို့အတွက်သူမျိုးဆ
tu balu le so nang ema shi de yiprohe de lewi lu de tu kho de kho bi lo tru ko tai men de da wei ye a da cha ga ba le so tu a shin biyin phit be me sit tai tor de strategy de planning de tor da be ma ka tu ga le wit nyin ye ya ma wit nyin ye ya shi de lu de ne paung tin ne de yiprohe hey de lewi lu de ne အမြဲတမ်းမှသူဟာ counsel လုပ်တယ်စကားပြောတယ် timing ဆွေးနွေးတယ်ဘာပဲလုပ်လို့ဝိညာဉ်ရေးရအမြင်နဲ့လုပ်တဲ့သူဖြစ်တယ်တကယ်လို့သူကရှင်ဘုရင်တော့သူရေပရောဟိတ်မဟုတ်ဒါပေမဲ့သူဟာဝိညာဉ်ရေးရအမြင်နဲ့ဘာပဲလုပ်တယ်မိစေတင်ဟာ engineer ဖြစ်လို့တင်ဟာဆရာဝန်ဖြစ်လို့တင်ဟာနိုင်ငံရေးသမားဖြစ်လို့တင်ကဆရာမဖြစ်လို့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျမတို့ဒီဝိညာဉ်ရေးရမျက်စိနဲ့မြင်ပြီးဒါဝိတ်လို့လုပ်တတ်ဖို့လိုတယ် hallelujah တဝိတ်ကပရိညေတတော်တော့တဲ့ရသူစစ်အင်အားနဲ့တုံးပြော်လားစစ်သားတွေအားလုံးနဲ့ခြိတက်ပြီးတော့တွားပြီးတော့ရန်သူစီရဲနဲ့တော့မသိမှုအဲ့လိုပုံစံနဲ့မလုပ်ဘူးဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်သည်တန်ဖိုးထားပြီးတော့ဒေဆောင်ရမယ်ဆိုသူနားလေတယ်အဲ့ဒီတော့ကြောင့်ဖခင်လူတွေနဲ့သူတိုက်မင်းတယ်ဘလို့ပုံစံနဲ့သူတို့ဒေဆောင်ကြမလဲဖခင်လူတွေနဲ့သူတို့တိုက်မင်းတယ်အဲ့တော့ဒီပရိညေတတော်ကိုတဲ့တဲ့ကိစ္စမှာလဲသူဟာသူကိုယ်တိုင်တွားတယ်ကျမတို့ငွေ96မှာကြည့်ရင်သိရတယ်ရာဇဝင်ချုပ်ပထမဆောင်ခန်းကြီး73ငွေ96မှာအတူတူကဖတ်ကြည့်ရထို့သို့ဒါဝိဒ်သည်ဖျားခင်တစ်တာတော်ကိုကိရက်ရက်ယာယိမ်မြို့မှာဆောင်ခဲ့ခြင်းကအေဂုတ်အပြင်နာရှီဟောရတ်မြစ်မှာဆ၍ဟာမတ်မြို့လမ်းဝတိုင်အောင်နေသောဣသရေလအမျိုးသားအပေါင်းတို့ကိုစုဝေးစေပြီးလင်ခေရူဘိန်ကြားမှာကျင်းဝတ်တော်မူသောထာဝရဖျား၏နာမတော်နှင့်ဆိုင်သောဖျားခင်၏တစ်တာတော်ကိုဆောင်ခဲ့ခြင်းကဣသရေလအမျိုးသားအပေါင်းတို့နှင့်တကွယူရပြီးကိရဟိမ်မြို့ဒီဟူသောဘာလာမြို့သို့သွားလေ၏ဒါဝိဒ်ကိုယ်တိုင်သွားတယ်တကယ်တော့သူကရှင်ဘုရင်ပဲမအားစရာအကြောင်းရင်းနဲ့ပြီးမယ်ဆိုရင်တော့အများကြီးရှိမှာပဲကျမတို့လိုပြီးမယ်ဆိုရင်ပေါ့လေကျမတို့ဆိုအကြောင်းပြချက်တွေပေးတယ်မလားဟာကျမမအောင်ဟင်းချက်ရလို့အဝိရှော်ရလို့အလုံးလိုရလို့ဇီဝေရှိလို့ခလူနဲ့စကားပြောရအောင်မမှုလို့ကျမတို့မှာကဘာမှာဖရာသခင်ကလွဲပြီးကြံတဲ့အရေးကြီးတဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်ဒါမဲ့ဒါဝေးကသူဟာအရင် busy ဖြစ်တဲ့လူတယောက်ပါသူဟာရှင်ဘရင်ဖြစ်တဲ့တနိုင်ငံလုံးကိုတာဝန်ယူတဲ့သူပခုံးပေါ်မှာအလွန်လေးတဲ့တာဝန်ရှိရဲ့ကျမတို့သင်းဦးစရာဖြစ်တာကျမမှာတာဝန်တွေအများကြီးရှိရဲ့ကျမစဉ်းစားမိတယ်ဒါဝေးဆိုဘလောက်တောင်မှများပြားမလဲသူ့ရဲ့တာဝန်တွေဝတ်တရားတွေတမဲအဲ့ဒါတွေအားလုံးခဏချပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ဖရာရဲ့မျက်မှောက်တော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တလေးတစားဖရာမျက်မှောက်တော်သိဆောင်မှာသူကိုယ်တိုင်သွားတယ်ကျမတို့ဒီဘတော်မှဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်ထပ်ပို့ပြီးအရေးကြီးတဲ့အရာကျမတို့ဘဝမှာမရှိပါစေနဲ့ဖခင်မျက်မှောက်တော်ဟာကျမတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်သမျှအားလုံးထက်ကျမတို့မှာရှိရှိသမျှအရာအားလုံးလုပ်ငန်းတွေတာဝန်တွေအားလုံးထက်အရေးကြီးဆုံးသောအရာဖြစ်တယ်
ဖယံမျက်မှောက်တော်ကိုကိုယ်တိုင်ရှာရမယ်ဖယံမျက်မှောက်တော်ကိုကိုယ်တိုင်သေဆောင်ခြင်းရမယ်ဖယံမျက်မှောက်တော်ကိုကိုယ်တိုင်လိုခြင်းရမယ်သူများကိုပဲလွတ်ပြီးတော့ဆရာမပဲဆုတောင်းပေးပါဆရာမပဲကူကွယ်ပေးပါအလွန်ဝေးပါဝင်မယ်အဲ့အဲ့လိုမျိုးလုံးလို့မရဘူးဖယားသခင်မကြိုက်ပါဘူးလားကိုယ်တိုင်ပါဝင်ရမယ်အာမင် Hallelujah.အဲ့တော့ဒါဝိကသူကိုယ်တိုင်သွားတယ်သူကိုယ်တိုင်သွားရုံနဲ့မကောက်ပဝင်းကျန်လူတွေအားလုံးကိုလည်းနှိုးစော်တယ်ဖခင်မျက်မှောက်တော်ဒီလမ်းကနေကြွမယ်မင်းတို့အားလုံးအစဉ်သင့်ပြင်ပြီးစောင့်နေပါမြို့ဝလူတွေအားလုံးကိုပါသူ့လိုမျိုးဖခင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်လေးစားဖို့ရန်အတွက်သူဟာနှိုးစော်တယ်ကျမတို့ကပဝင်းကျန်နှိုးစော်လားဖခင်မျက်မှောက်တော်ကျမတို့ချစ်တယ်လို့လူတွေရောချစ်ဖို့ပြောလားကျမတို့
ပြာစွေကြောက်ပထမဆုံးအခန်းကြီး ခီတုံကောင်းနေတလင်းတို့ရောက်တော့အခါနွားတို့ဒီဖျားသခင်ဤတက်တာတော့ကိုလှုပ်ရှားတော့ကြောင့်ဩဇာဒီလက်ကိုဆန့်၍တက်တာတော့ကိုကင်ဤထို့သောတက်တာတော့ကိုကင်သောကြောင့်သာရဖျားဒီဩဇာကိုအမျက်ထက်၍ဒဏ်ခတ်တော်မူသည်ဖြင့်ဩဇာဒီဖျားသခင်ရှေ့တော်၌သေလေအဲ့တော့သူတို့ကဝမ်းမြဝမ်းသာနဲ့တခါတည်းအဘိနဒတ်ရဲ့အင်္ဂါနော်ဒီဗရိညေတက်တာတို့ထုတ်လာတယ်ဝါဖျားသခင်ဘုန်းတော်ကြိမ်ဝတ်တဲ့နေ
the boat You lay for a hobo, chance I'm a teacher, don't I lay at it? But do go my pay my sea booty at lay. Pay a bone or to better teeth than ye way be do. You lad it lay. The Kimaso in Ferrari, ro, Mercedes, ro, Lamborghini, ro, hala. Eh, di carillo, eh, comes on. Eric Kimaga, come she lay, Eric Kimma lay where she are. Lace or Buma, Toyon Dion Rimadona, and Rudia Lancha, we were a key to our kima. Lace or a decay, Mercedes, ne, tambo ni miare. Gain no lace or beer, not Timothy, no, any kima, and I mean some yim, eh? Any yimmo, my damn, a gowns service beta, Mercedes net, ten lara. Gain missing him, I love me on the genet, yamla. Mercedes net, ten beer, no, Lua noale, mom, beer to our. That we got it, a gigi got it, hey, to what a car and all. Piro, the chin is so, so they lua so. Car, mope de lua mope, di de lua di. A man, the car and all. Loma celebrate, lone jar, a luria, one yaw, piro. Payakin through a gigi chim one jar. The new loma luria let two piro genie jar. Yam jiba, mean going up, loud on Piozia gauntlet. Any chain my pitcher, no, gauntlet and into cool yaw de kama. Janquet is she, temare. Noa lay up here lays raw, low door. No, noa lay got low be door, but in the dag a big jarum loop here door. A loop here car. Oza, Emma, noa lay mounted loot the yoga, palo like this, bring in the dog, doa pill pan like the doa. Be on which our arms will be to a tea light. Any come, Oza, doa, lewe loom, holy. Here can thumb at harry loom, bring it at a loodang gang loomia. Doa thumb at harry, yip raw hay. Lewe Lube Kayar. A two kind of mirror to pit to talk kind media. I'm a bit chitchen lady. Bang an ezo lady. Sinadi, I don't want the chin is so. Dile lua di, kare lua ka. The mule long and really leco di di, shimbayene, a do do bring in the daro, me, beer of pinna, a chima, long one dramatic singing, hola. A chima ludia bong and a day, doaris ro. I don't want. Pelupito ame lutel, amazing. Go on jetty, if you don't know the car. Yet, then, no, I'm upset. I'm not shocked, dear. That will let a young land one. And let a shack with one met in it. Pablo, Lurishima. Pay me more to near to Balabi, Surrey Chimabe. Ludia lady, daughter. Do that shayazia chain. Do the jig wazia chain. The mule longer luded a long one nazia chain pitter. Oh, Pajam pitale. Baja Mulu Oza de Dwayarale. Dawe Gurai Namalina Mupiede. Dawe Gurai. Ah, or
ตะเกเรตูหาพยาเนี่ยยังอยังโหยินนี่ได้หลุเตียตูเนี่ยอะตันเงยยวยเส้นฉิงกระเดะก็ไปเลยพยาเนี่ยยินนี่พี่ช้อลุตูไล่ตัดแต่ฉิงตะช่องลงมาเลยตูอ่ะซาละมองเหมี่ยวๆสว่ายีต้าเกเรพยากูตูตีเกเรพยาทะเกียงบะโลจ่ายเลยพยาทะเกียงบะโลຫນະລົງຫນ້າຊີ້ເດຕູເລຍສວ່າຕູອຍັງໂຫຍິນນີ້ພີ້ຕີຈ້ວງເກເດດາເບັມແດວິດສຶນຊາເດພຍາທະເກຍງາຕີຕັນດະລອງງາມາຕີເດອູເບ พยายามกันจะลุกพิเศษเลยไหมลูกงามเทนเอาพระเจ้าลุกพิเศษตัวอะไรตีละไม่สวยโมชีเข้ามาเลยโมชีพยายามอยู่เลยปริญญ์ติดตาลูเบทันลอยเลยพยายามตั้งมาทาร์เรมิวหน่วยชีเอลูกสุชีเอริลูรีเบทันลอยเลยอาชาดูรีไก่ลูกเมียเอริเปียน ไอ้ริบเนี่ยไปร้องว่ามาไปเรียนเด็ดดาวนัวเล่นเนี่ยมาเตะใครไอ้ร่างก็คิดแต่มาเปลี่ยนไปดอกลู่เรมาเป็นแม่อ่างลู่ตีทวินจันซาไลเดียร์ไอ้พี่อาเขียนไปเรียนเด็ดดาวฮะลู่เวทันยังเลี้ยนอ๋อเลี้ยนไหนเนี่ยขี้ยาเว่นเลยเว่นไหนเนี่ยปูระเล็บเพี้ยนเพี้ยนไหนเนี่ยแต่พี่อาเขียนไปเลย ง่ายเนี่ยมาดูง่ายโบนอ่ะออนเนอร์กงพิวชินเนี่ยเป็นบุลูเลยง่ายเลยจนนัดตั้งแต่ตัดพี่เด็กเนี่ยคีสันตุคุงอะไรซีจันอ่ะโมง่ายเลยจนนั้นง่ายนั่นลงน่ะจวนเมนเนี่ยชิบิง่ายจวนตัวเองนั่นลงดาวตีตั้งเพย์ทาร์เรลูเรียงง่ายเลยจันนะเลวิลูเรียตัวเองบอกว่าพยายามจะไปตีตั้งเพย์ทาร์เรพยายามจะตัวเองตัดเอาตั้งเส้นสีเรดูรีพี่เด็ก ไอ้เรื่องลู่เรียกผมมาพยายามคิดว่าตัวเย็บผมโน้ตเห็นใช่ไหมพี่เด็กพยายามบอกหน่อยมาที่แม่เมียพี่บีโร่กายด้วยลูกเมียแต่ว่าเราไม่ตีตัวหาเย็บโร่ให้เดียวมาหกเดือนด้วยตัวหาเลวิลูเดียวมาหกเดือนด้วยตัวไม่ตีดีอ่ะตัวพยายามจะใส่อาจีอ่ะใส่อาจีแต่ไม่พยายามเห็นหน้ากบดอตัวไม่ตีแต่เกิดว่าตัวตีอ่ะ ก้องสองเดียวพี่เดียวตัวตีอ่ะมาที่โปรเจกต์คู่ลงมือตัวหาอู้สองเนี่ยลูกพี่เดียวตัวตีอ่ะมาไม่ตีอะไรตัวคอนเซิร์ตแล้วว่าไหมที่เย็บโรให้ดีเนี่ยจะมาที่เนี่ยดาวิโกอาจารย์ยังปีเลยดีดาวิโกเห็นว่าเย็บโรให้ดีเลวิลูรีโควิดซีเวลูบีมาตัวดีเปลี่ยนแต่ดาวลาเตอร์อ่ะพี่เด้ไอ้ลูรีอะไรตัวมาเปลี่ยวเปล่าตัวกูเรียนไม่ตีทำไม่สิตีละพยายามช่วยมาจนเราไม่ตีโลสูบีตัวเปลี่ยวลูกเมียไม่ตีเห็นตีอย่างรัวมา จะมาเรียนดาวเหมือนพี่เด้พยายามแค่เอาลูเราเรียนที่นู้นก็ไปเรียนมาเปลี่ยวทับิดาจะโน้มตีลูจะสามารถพัฒนาลูสูบีเปลี่ยวลูเมียพยายามแค่ principle เนี่ยเอาลูเด้พยายามแค่นิยามเนี่ยเอาลูเด้พี่อุ้มมาไม่สวยแต่ดาวบ้านนี่คงใช่ตีชาบ้าแต่อันเปล่าเปลี่ยนไม่ได้ตัวเอากูไปยาวมาพี่เด้พับลูเลยกระบะมีจีสวยอะจังมูลู ยิ่งช่วงนั้นมาเนี่ยต้องคงใช้เลยอ่ะผมไม่อยากใช้ชาเอาไปยังพันจังเลยก็ว่ามีจีสวยอ่ะสวยนิยามเอาพยายามยิ่งจีบออกมาตั้งมั่นทารุพยายามที่เขาเนี่ยมาเนี่ยลุลุดเต็งหาเด็กกูตัวพี่รอไก่เนี่ยสวยตีชาวบ้านได้ไรมาอาจารย์โจเตมีน้อยมียงเนี่ยยีทาร์เลยด่า ยี่ท่าเลยพี่มาจีจียี่ท่าเลยเออเราคู่กับมิสซี่มองมีมันยังไม่ในตัวไก่ในส่วนเนาะได้ไรอ่ะประตูดาวเวมามาหอบุประตูมาพี่เจนลมยาบุตัวไก่ในกูเย็บเย็บไปพี่เจนฉันว่ามันยังรู้รู้เบี้ยวเลยมันยังในรู้เยอะมากเลยแล้วจีจียี่ท่าละเฮ้ยละเนี่ยมากูดาวเวมพี่เจนแต่เราไปพยายามพยายามในจะมารู้ตัวอะไรขามา จีเมียเรตัวเองพูดหนูจมารุสั่นหนูเลยค่ะพี่ไอ้พูดหนูเรื่องมาจมารุตัวอะไรเลยค่ะพี่ไอ้ยังไม่เอาตัวจมารุอัตตาดามาเตะสองจุดเลยค่ะพี่ไอ้ยังไม่เอาตัวสมิสวีตามแม่ยามหกพี่ไอ้ยังจีเมียเช่นอารมณ์สมเจนวิชเช่นพี่เลยฮาเลลูยาเฮ้ยไอ้ยานี่มาจมารุตัวอะไรจุดเลยค่ะมาแต่บูทาบูลูเลยนกบัตโตวุตีบูลูเลยนกบัตโตเทมาบลูพี่ไอ้ก็จมารุอัตตาดาวลูชีเดเลยพี่ไอ้ก็จมารุบลูอัตตาชิมุสันนาชีเลยถ้าเรื่องจมารุตีบูล
အထူးသဖြင့်ဒါဝိဒ်ဟာတကယ်တမ်းတော့ဖျားကိုအရင်ကသူသိခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အခုသူလုံမဲ့အရာကသူနဲ့ဖျားနေစာပဲမဟုတ်တော့ဒါဟာ national နိုင်ငံတစ်ခုလုံးကိုပြောင်းလဲစေမယ့်အရာဒီပရိညာသစ်တာကိုသူဟာသူ့ရဲ့ပြည်တဲကိုယူလာပြီးရင်ဘာလုပ်မှာလဲဆိုတော့ worship center ကြီးတစ်ခုသူတည်ဆောက်မှာဖြစ်တယ်ယေရုရှလင်မှာသူကအမှုတော်ဆောင်ပေါင်း 38,000 နဲ့သူဟာလေဝိလူ 38,000 ခန့်အပ်ပြီးတော့ကိုးကွယ်ခြင်းအမှုကို24နာရီ9ရက်ပြုတ်မဲ့အမှုကိုသူ့ကိုလှုပ်ဆောင်ဖို့ဘုရားသခင်သူ့ကိုနှိုးဆော်ထားပြီးသားဘုရားသခင်သူ့အဲ့ဒါကိုလှုပ်ဖို့ရန်အတွက်အနံထားတာပြောရမယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့တာဝန်ဟာအရင်နဲ့မတူတော့ဘူးတော်ရဲမှာတိုးကြောင်းတဲ့ဒါဝိမဟုတ်တော့စစ်သွားတိုက်တဲ့ရှင်ဘုရင်ဒါဝိပဲမဟုတ်တော့သူဟာယေဘုယျတယောက်ကဲသူကြီးမားတဲ့ဖျားခင်မြေကြီးပေါ်ကအကြံစီကိုတေဆောင်တဲ့လူတယောက်ဖြစ်နေပြီအဲ့တော့သူဒီအမားမခံတော့မိစွေတိလားကျမ်းစာတစ်ပိုက်မှာဒီလိုပြောပါတယ်ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ခန်းကြီး7အငယ်48မှာတခင်အလိုကိုမသိပဲလေဒံခံထိုက်သောအမှုကိုပြုသောသူမည်သည်ကအနည်းငယ်သောဒံကိုသာခံရ၏အကျဉ်သူသည်များစွာသောကျေးဇူးကိုခံရ၏ထိုသူသည်များကိုဆက်ရ၏အကျဉ်သူ၌များစွာသောဥစ္စာအနည်းထိုသူကိုများစွာတောင်းလိမ့်မည်များစွာအနံ့ခြင်းခံရရင်များစွာတောင်းခြင်းခံရလိမ့်မယ်ကြီးမားတဲ့အရာကိုဒါဝိဒ်သည်အနံ့ခြင်းခံရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါမှန်ဘုံတော်ပဲဖခင်ထင်ရှားမှာမဟုတ်ဘူး personal တော့ပဲမဟုတ်ဘူးဖခင်ကနိုင်ငံတစ်ခုလုံးအတွက်ဘုံတော်ထင်ရှားမယ့်အရာ revival for the whole nation နိုင်ငံတစ်ခုလုံးမှာ no time မှုဖြစ်လာဖို့ဝိညာဉ်ရေးရမှာဖခင်စီလူတွေပြန်လှည့်လာဖို့ဝိညာဉ်ရေးမှာဖခင်နဲ့လူတွေ encounter ပြန်ဖြစ်လာဖို့ဖခင်မျက်မှောက်တော်ကအရင်နဲ့မတူတော့ ritual ပဲမဟုတ်တော့ ritual ဆိုတာကပြောရမယ်ဆိုရင်ထုံနှံစင်လာအရာပဲအဲ့လိုမျိုးမဟုတ်တော့ပဲနဲ့တကယ်ကိုဖယားနဲ့လူတွေမျက်နှာချင်းဆိုင်တွေ့ဖို့ရန်အတွက်ဖယားကဆန္ဒရှိရအဲ့တော့အဲ့ဒီအတွက်ဘာလုပ်ရလဲဖယားကြီးတောင်းဆိုမှုကလည်းအရင်မြင့်လားကလေးတယောက်ကိုမိဘတွေကဟလာထမင်းစားရင်ဖိတ်တာနောက်ခါတဲ့မှောက်ကြတာဘာမှမပြောပါဘူးဘာဖြစ်လို့သူကကလေးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါပေမဲ့လူကြီးတယောက်ကစားပြီးဟိုနားမှာတမောက်လိုက်ပဲဟင်းနေဖိတ်ကြလိုက်ဒီနားမှာနော်အရွက်တွေပြုတ်ကြလိုက်ဟိုနားမှာအသားတုံးပြုတ်ကြလိုက်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်တင်တီချာပေါက်စုခံရပြီဖြစ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သင်ရဲ့အွယ်နဲ့သင်ကိုအနန္ထားတဲ့အရာနဲ့ကိုတိတ်တဲ့အရာလုံးရမယ့်အရာမတူတော့ဘူးဖြစ်တယ်။ဒီလိုပဲဖရာသခင်ထံမှာလည်းကျမတို့လာတဲ့အခါသင်ကဒီ grow ဖြစ်လာလေလေဖရာရဲ့တောင်းဆိုမှုကလည်းမြင့်လာလေလေပို့ပြီးတန်ရှင်းမှုဖရာတောင်းလာတယ်ပို့ပြီးတော့သူ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးရင်းနှီးဖို့တောင်းတယ်ပို့ပြီးတော့သူ့နှုတ်ကပတ်တော်တိကျွမ်းမှုတောင်းဆိုတယ်ပို့ပြီးတော့နားထောင်မှုတောင်းဆိုတယ်မိစေသဘောပေါက်မလားမသိအာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီဖရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးပို့လို့ခြင်းလားပို့ပြီးတော့ဖရာအသုံးပြုတဲ့သူဖြစ်ခြင်းလားမဖြစ်ခြင်းတဲ့လူတွေကတော့ဆက်မကြည့်ရင်လည်းရပြီဖြစ်တယ်အာမင်တကယ်ဖရာအသုံးပြုတဲ့အရာကိုစာငတ်တယ်ဖရာရဲ့ဘိတ်သိမ့်ခြင်းကိုစာငတ်တယ်ဖရာသခင်ကျွန်တော်ကျမတို့နောက်ဆုံးသောကာလမှာကိုရောရဲ့အလင်းအဖြစ်အသုံးပြုပါကိုရောနိုးထမှုအတွက်သုံးပါကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံအတွက်ကျွန်တော်ကိုနိုးထမှုအတွက်သုံးပါဖရာသခင်ကျွန်တော်အသုံးတော်ခံခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ကျမတို့ရဲ့အသက်တာပြင်ဆင်ပြီးတော့အသက်ရှင်မှုလို့ရတယ်ကျမတို့ရဲ့အသက်တာကိုတာမန်အသက်ရှင်လို့တော့မရတော့ဖရာနှုတ်ကပတ်တော်ကိုမသိဘဲနဲ့တော့လုံးလုံးမရတော့ဒါဝိတ်ကနှုတ်ကပတ်တော်ကိုမသိဘဲနဲ့စိတ်အားကြီးတာတစ်ခုတည်းနဲ့သွတ်လို့တာအဲ့ပြဿနာတက်တာအဲ့တော့ကျမတို့ဒီနှုတ်ကပတ်တော်တီးဖို့လိုလာပြီနှုတ်ကပတ်တော်ချစ်ဖို့လိုလာနှုတ်ကပတ်တော်အလွတ်ကျက်ဖို့လိုလာပြီဟာလေလုယာအာမင်ပြောပါအောင်ကိုယ့်ကိုဝင့်ခံပါအောင်ဘုရားသခင်ကပို့ပြီးတောင်းဆိုတယ်အာမင်ဘုရားသခင်တောင်းဆိုတာဒီတင့်တာ၍အနံ့အုံးမှမို့လို့ဖြစ်တယ်အဲ့ကောင်းဖို့လုပ်တာဆိုတာတော့လေတခုတည်းနဲ့မြတ်ဘုရားသခင်တော်ဘိတ်ကကောင်းဖို့လုပ်တာပဲနော်ဘုရားသခင်ဆန်ဘုရားသခင်အတွက်ပဲလုပ်တာဘုရားအတွက်ကောင်းတာလုပ်တာတော့ဘုရားသခင်လက်မခံတင်တကယ်ဘုရားအတွက်လုပ်ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘုရားရဲ့ standard နဲ့အညီလုပ်ရမယ်ဘုရားသူပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်တာပဲလက်ခံတယ်ကောင်းတာလုပ်တိုင်းလက်ခံတာမဟုတ်ဒါဝိတ်တယောက်ပဲကြုံခဲ့တာမဟုတ်ဒီရမိုးရှေလေးဒီတိုင်းပဲမိုးရှေဘုရားသခင်ကတိုးထဲမှာလာတွေ့တယ်မီးလောင်နဲ့ခြုံနဲ့လာတွေ့ပြီးသူ့ရဲ့လူတွေကဲနှုတ်ဖို့ရန်အတွက်ဆိုပြီးတော့ဘုရားကသူ့ကိုပြောတယ်မိစေတိလားမိုးရှေဟာအဲ့လိုကဲနှုတ်ဖို့ရန်အတွက်သူမလုတ်ချင်ခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကသူ့ကိုသွေးဆောင်တယ်လှုပ်ဖို့ရန်အတွက်အမှုတော်ကိုလှုပ်ဆောင်ဖို့ရန်အတွက်အနံ့တယ်ဒါပေမဲ့မိုးရှေသဘောတူပြီးသွားတဲ့အခါမှာတော့မတူတော့
Moshi the boat to be the one come out Moshi ha. Not a lever to cool yaw to abi pit. The nature of Moshi ne to ye mitazure ego dupio, piambo yandra, pear slodao, pear slodet with the piambo, so be a lama yaw deca. Papi lazo, Jamane do not, Pajia, Tramia jan canny lay and in a salian and a sachoma. Kaitwasin, Sakanza ye night, Tara Pia, the Moshi would do you, Kumia Chinga Shajan on we, Toka Zipora, the Ta, who you die, ye bia would leap ya bima, lean in chain and a beer would lay, a case and sit in the general night, twin nation on limpy who soy, Toka Moshi would look on we, Mayagale, a ye bia legion mingle out of thin the general night, a twin nation on limpy who soy. Pia the king go rang a Moshi with Sapoy and Rashare. Gee. Saran tapo share lu ma pyo no na so wa la pi mo shi tapo share lu ma pyo mo shi di e guru pi ma idri la lu ke ro ma mo lu na so wa la share lu ma pyo phaya kin di mo shi ko myet chin ga share ba lu le so tu ta go a ye pya li chin ma pe tha lu de ke ro shin ye myaw de ni dai ma ta thami ni ya a ye pya li chin pe ya de a ra phaya ye a twi ro ne sain do tu phit de lu brain nyin phwe lai chin phit de da mi mo shi ya de a ra go pye kwat de Tago, a ye bia legion, mingla pea me, a mugo, pia quat. Arau, payat can palo de dele. Any amuja moshi will come ya puta share. Wah, how was he had they gone? Moshi in a piane tore my tweet on a payat came, moshi at a curum, lubane, genomatuavu, nyene, payat can do three sound. Then agent ne alobe. Yan jinida. No nele jaw, a mati de le to kuchone. Tapu bian shar, Pajang Ledila, Moshia, Maturo Pit, Torega Moshiga, Bama Saka and Namu Machine Moshi. Eh, that may a cool eguru bigu, Tuani de Moshia, Sakat Hale Lupitoi. Goro geno Toma, Lupiore Lupitoi. Visit then Hale, Payad can be a Goro geno Toma, Goro geno Goro Dropime, Payado geno Tashime, then Piovi Dives, Tumialo, then Tashin Lumiaro. Payay it down so more pobido mien lavi. Payad can be a miai pere dugo, payad kinga. Nyaswa, down lay me. Luca, send a laser shim at Hajan Pura. Moshi miaso pian down jin kaya. Miss Village in the payakin, party down so nearly. Goro through Ramalu Davich, no java, lulumia, miss we need to name a doom pier. Miss we are to miara bobi Jesu or Kansar. Jamal Pierre can be a Sarai mean to me animatu. May I Jesu or boy cancer? To me, I may add a queen yard. To me, I may add another me yard. To me, namalere yard, minale queen yard. To me, I may add a gongji minglari me yard. And to me, I need to be a romantician lumia. A romance we need Jamal Pierre can pull your downs with Sinajiba. Jamal A. Mabe. In that I'm at Hare ye ne. That we would am at Hare ye. Ye jen do do be. Tame jamaru kayu saida. Kuala ma kuala. Kuareno. In the ure ma kare kali jai. Te yu a dile win lo win. Hala. A mai dile win lo win. Tame jamaru. Padu ma adi ye go. Matal. No kisa mishiu. Te yu a win lai tilu a pet ho lai de. Tabong lo matong. Padu ma. Kali amyang. Chi dile win lo win. Tame me. Tao ye ure ma ro. Pomong lay the cool wind wabi swing a much maro. Mayaro, old cool umbra car is stone chap, say, bidoma, at the ye bian tail. Palule Niam dulo. Tambo tarajan, matulo. Then a jamaro at the dama. Payat, tambo tabi, payat the kin to a ye cheated looty out nine. Payat don't abbe hay swino. Po bido, payat down so mabe. Tension would down so me. Pope your laser put down so re. Or let them have representative pitway. Dawe ha, nang and the coolum shima, pia the camp, do lays wahoo. Piare do pitway. Do ha, noale ne tele, pia the king, a jabare, lo nang and the coolum, o piare do pitway. And you know what a two imitazone to never dear. According nang and the coolum, o piata match in the other, and how pia can lamacan. But then Pope your representative pila lily. Loka jima credo a bono than Bobby Tin Shazi generally. Jamaru Pagani Piak and down so yare yare. Bola mabe. Dawiga, I would to Jom Yareka to a young landware.
ပါရီထားလဲဆိုငယ်ဆက်တဆနှစ်မှာဩဇာကိုထာရဖျက်တန်ခတ်တော်မူတော့ကြောင့်ဒါဝိဒ်ဒီညှိုးငယ်တော့စိတ်ရှိထိုရဲ့ဒီယနေ့တိုင်အောင်ပေရဇောဇာအမည်ဖြင့်တွင်တည်းထိုနေ့တိုင်ဒါဝိဒ်ဒီဖျားခင်ကိုကြောက်၍ဖျားခင်တက်တာတော့ကိုအဘဲကြောင့်ငါထန်တော့ဆောင်ခဲ့ရမည်နေဟုဆိုလျက်ချစ်ဒါဝိဒ်ပြောရစကားဖျားခင်ပြင်ရစ်တတော်ဘာကြောင့်ငါစီကိုဆောင်ရမှာလဲသူတွေ့ဝေသွားပြီ Why should I bring the ark? ဘာကြောင့်မလို့ဒီပရိညတ်တတော်ကိုငါစီကိုဆောင်ရမှာလဲမဆောင်ရင်ရောရမလားဘလို့ဆောင်ရမှာလဲသူနားမလဲတော့တကယ်တော့သူကဖျားကိုကဘာတစ်ခုလုံးမှရှဲအဲ့ဒီချိန်မှာမြေကြီးတစ်ခုလုံးမှရှိတယ်လူမှန်သမျှထပ်ပို့ပြီးဖျားကိုတီးတယ်လို့ အဲ့မဲ့အဲ့ဒီလူတော်မှဖျားသခင်ရဲ့ကြီးမြတ်ခြင်းနဲ့ဖျားရဲ့စင်စားတဲ့အရာသူနားမလည်နိုင်ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းတစ်ခါလေးကြဖျားကငါအရင်တီးပြီးလို့ထင်တယ်ကျန်းဆိုင်ကအများကြီးဖတ်ပြီးသွားပြီဘယ်နှခေါက်တော်ငါပြီးသွားပြီငါသူ့ဘလောက်တောင်းတာတနေ့တနေ့ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေတိလာကျွန်တော်တို့ဖျားသခင်တီးတင်းတဲ့လောက်ကျွန်တော်တို့မတီးသေးဘူးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဖျားကိုတီးဖို့
ไอ้ฉันตัวแล่นตัวแล้วตัวบาลุเลยสรุปไอ้ปริญญาตะดาวออบเรโดสรุปหลุดเดียวเยไอ้มาตัวทาเยรูซาเล็มเนี่ยตัวไม่อยู่ตัวเยรอเกลุเยรูซาเล็มเนี่ยอยู่ตัวหลุแล้วมาตะคู่ๆทับเพียงทับเตียนตัวเลยบาจังดีโลผิดตาเลยตัวน้ําไม่เลยผิดแต่ตัวจังตัวถ้าไม่อยู่เยรอแล้วตัวบาลุเลยสรุปออบเรโดเนี่ยไอ้มาตัวทา ไอ้ตุ้งล่ะจ้ะยืดชั่นเลยมาเปลี่ยนไปแล้วตุ้ดีอีพี่พี่ก็ตุ้ดเซนชั่นนะเซนซ่าเลยเมียนเนี่ยเจ้าสาวตุ้ดเปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วพยายามเอารูดูเซนซ่าเลยไม่สุดที่ละแต่คราวนี้มาจะมารู้ขันซ่าจะดีมาเก่าในเชิงนี้สิถ้าไม่สุดยิ่งเจ้าอยู่ตัวเลยเช็คเช็คกวยเลยจะมารู้ขันซ่าจะดีจะมารู้บอกว่าอย่าส่งมาหู ถ้าเรื่องจะมารู้ว่าพี่อันนี้เป็นตัวพี่รองอาบัวน้องอาเชื่อกุยเลยงาพี่อันนี้ส่งมาเลยงาคักเคนในจงยาเลยงาสิมาเก้ามูงาวันเนี่ยเลยจะมารู้อะไรขันซาจะดีจะมารู้บอกว่าอย่าส่งลุตั้มมาไล่ตาจ่ายมาหัวบ่เต็มรู้ว่าขันซาขันซาแต่อะไรขันซาจะดีแทบปุ๋ยจีเมียได้ดูพี่เด้ขันซาจะดีแทบจอลุเนี่ยฮาเลลูยาอะไรกูจะมารู้จอลุนบีโร่เปลี่ยนบีโร่จะมารู้เปลี่ยนติดซาลุยาดีเลยต้องน่าจะพี่เด้ค่ะ ดาวิกาเปลี่ยนมีโรอะไรเปลี่ยนยันติดดาวเปลี่ยนอยู่บ่อย่างรัตุเปลี่ยนโลกเลยฮาเลลูยาอาเมนแล้วไม่ชอบอะไรกูจะมาพยายามเนี่ยวิ่งเร็วขันซ่างเอาพยายามส่งมาทาร์เลยเอาพยายามเอารูโรกูน้ำมาทาวเนี่ยด้วยพยายามเอากูต้องสูเรียริงเอามาปีเรด้วยพยายามยังมาดูเนี่ยเอาวิ่งเร็วขันซ่ายาเลยเปลี่ยนบีโรดาวิกาเราตลอดเปลี่ยนบีโรพยายามที่เข็นพยายามมาลุจโนดิลุพี่ตาเลยกูรู้จโนบาริมีตาวสูดเลย ได้สิเดนเนียมาเปียมีพยานในซุยนุยบะเปียมีพยานยันเอาชาบะเปียมีพยานที่เข้งโอ้ตายเมม่ากูรู้จโนว่าบาลูชีเลยดาวิกลุเอตุต้องลาจับเปียมบีโรซีซเดอันลูบีเดค่ะดาวิกับเปียนลาเลยเปียนซาบะเปียมีพยานที่เข้งทางกูตายวิสอัตตโตสักกะเชนเนอเปียงเลยรีลูบีเรนิว your mind renew your spirit แต่เส้นอารมณ์แต่วิญญาณอารมณ์อัตติพิวเปลี่ยนไปหรอเปลี่ยนแล้วบ้าถ้าเวลาเรื่องอะไรโอเคโอเปอเรตต์เอามาพิจารณาเห็นยามเอาตัวชีวิตตรงล่ะลงกลางจีบีเรสเวทเดียวดูจ่าเลยค่ะตรงล่ะด้วยมาตุเปลี่ยนเส้นเลยพิจารณาเห็นยามเอาตัวดูดีขาวตัวเตะบุตรเตะชาเปลี่ยนเส้นนอร์เรสารุงอารมณ์ตัวเสกอาจีบีตัวเตะละบ้ามาเลยเตะน้ำเลยบ้ามาเลยเตะเปลี่ยนเส้นมุมชีวิตเตะที่เด็กเข้าเราตัวบุตรเตะเลยจิมันเอ็ดดูจีเอา ยาสเวนโจปัทมาซังคันยิสังอามาอันนี้ทุนน่ะดาวิดมีอะไรเอโนรู้ก็สาวตัวมุยพยายามที่จะตัดเราฐานะก็เปลี่ยนไปเตโรกุเลยตีโรมุบีมาดาวิดไอ้ตัวน่ะจะมาเสียดจานี่ละมั่งพาลงนี่เลยพยายามเอโนก็สาวนี่เลย ตัวพยายามยังมาดูแลไม่ชอบเอาเปลี่ยนได้ไหมตัวสาวเรียกยูเอเจชีแต่แม่ตัวน้ำไม่เลวงาเปลือกกายด้วยยามเลยไม่ตีลงงาเปลือกพยายามจะเล่าดอกมาจีนยัดเด็ก
ဖျားရဲ့ဘုန်းတော်ငါဘယ်လိုတေရတေဆောင်ရမလဲမသိလို့သူခဏထားတာဒါပေမဲ့သူပြင်ဆင်နေတယ်တစ်ဖက်မှာဟာလေလုယာနှုတ်ထမှုတဲ့သင်ပြင်ဆင်နေဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီအဲ့ဒီအရာဘယ်လိုလုပ်ရမလဲတဲ့မသိဘူးအဲ့တော့ကြီးမားတဲ့ဖျားရဲ့ဘုန်းတော်နိုင်ငံတကာနိုင်ငံလုံးစားကဘာတစ်ခုလုံးစားနေရာယူလာဖို့ရန်အတွက်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲတဲ့မသိဘူးဒါပေမဲ့သင်ပြင်ဆင်နိုင်တဲ့အရာတွေက
ဖျားယေမိမခဲတဲ့စကားကိုသူသဘောပေါက်သွားပြီ ထာဝရဘုရားအစ်တတာအဖို့ပြင်စင်သောအယက်ဌာနသို့ဆောင်ခဲ့ခြင်းကဣသရေလအမျိုးသားအပေါင်းတို့ကိုယေရုရှလင်မြို့၌စုဝေးစေသောအခါသူဘာလုပ်လဲဆိုရင်လေဝိသားတွေကိုသူယွေပြီးတော့ခေါ်ပြီအငယ်23မှာဘာပြောလဲဆိုအဲ့ဒီလေဝိသားတွေသင်တို့သည်လေဝိသား အမျိုးအဆွေအမျိုးသူကြီးဖြစ်ကြ၏ဣသရေလအမျိုး၏ဖျားခင်ထာဝရဘုရား၏တည်တာတော်အဖို့ငါပြင်ဆင်သောအယက်ဌာနသို့ဆောင်ခဲ့ခြင်းကကိုယ်ကိုယ်၎င်းညီအကိုတို့ကို၎င်းတန်ရှင်းစေကြလော့အရင်ကမတန်ရှင်းမတရားလန်းသောမလိုက်ပေငါတို့ဖျားခင်ထာဝရဘုရားကိုရှာသောကြောင့်ဒဏ်ခတ်တော်မူသည်ဟုတည်ပေ၏ငါတို့အရင်တစ်ခေါက်တော့ကလေတန်တန်ရှင်းရှင်းမလို့ဘဲနဲ့မတရားဘဲနဲ့လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဖရာငါတို့တန်ခတ်တယ်ဒီတခါတော့အဲ့လိုမဖြစ်စေနဲ့ငါတို့အားလုံးတန်ရှင်းစွာနဲ့တွေ့ရအောင်မင်းတို့ကိုမင်းတို့တန်ရှင်းစေကြမင်းတို့ရဲ့ညီအကိုတွေကိုပါတန်ရှင်းစေကြပြောချင်တာလေဝိသားတွေအားလုံးတန်ရှင်းအောင်အသက်ရှင်ပါဒီတခါတော့ဖရာမျက်မှောက်တော်ငါတို့ရဲ့တိုင်းပြည်တွေကိုယူလာရအောင် နိုင်ငံဟာဖျားသခင်ထံကိုလူတိုင်းပြန်လှည့်လာတဲ့နိုင်ငံဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ငါတို့ပြင်ရင်တက်တော့လက်မလျှော့ဘဲနဲ့ငါတို့တွားယူရအောင်တောင်းဆိုမှုတော့အယမ်းမြင့်တယ်ဘိုးခါလည်းအယမ်းများတယ်တလန်းလုံးမှလူရဲ့ထမ်းလာရမှာဖြစ်တယ်ဘယ်နေရာကြီးပြင်ရင်တက်တော့ထမ်းနေသူတွေမှာပါခြင်းလဲချို့လူတွေကဘုရောနိုင်ငံမှာနှုတ်ထမလို့ပါအမေဖိုးခပေးတဲ့အချိန်မှာတော့သူမပါခြင်းအစားချောင်းဆူတောင်းရအောင်
na no tha mu belo lou ja ma le belo phit nai ma le sia yi tia wa dilo pyo de tin pho kha ma pei chin mu so yin ne no tha mu twa le su ma taung ne de hout de le ko ma pho kha ma pei mae du du ba lo chin na le hla ba ne du le so pa san ma pei be ne alaga phit si lo chin na ne du de ya ma la pei ya ma le a pho kha shi de ji ma de aya twa ji ma de pho kha shi de da wei ka nga ro a lo tan shin swa ne twa ya da wei ne tu ye lu de ha tho pa rin yin tit da ro twa pi lo te khe de tru ba lou le pa rin yin tit da ro ko rai than ne lan ma chao lan lan shao de chao lan lan shao pi dai ta kha yet de yip pu so de lan shao de ta kha yet de yip pu so san san ji chuma san sa ba ne yet daw ja ma le ma de lan shao lai yip pu so lai khana lan bian shao lai yip pu so lai ta lan long ma gung pyu jin a pye wa ne phaya ye myet maw do tru jerusalem ne yo pyan te la de mai sui ti la a ya pye de kha ya swin jo prathama saung khan ji 23 yauk de kha ma ngai 2 ne 5 wo chuma phat ji de kha dawit ti saung de te do dawit ye te do phaya thakin lo hnit tat de dawit ye te do dawit blo lou le ဘလို့စီမံလဲကြည်ကြည်အောင်ကျန်းစာမှာဣသရေလမင်းယေဘရဟိတ်လေဝိသားအပေါင်းတို့ကိုစုဝေးစေတော်မူ၏လေဝိသားတို့တွင်အသက်30လွန်၍စည်ရင်ဝင်သောယောက်ျားပေါင်းက38000လီထိုသူတို့တွင်24000တို့သည်ဖျားကြီးအိမ်တော်အမှုကိုဆောင်ရွက်ရကြ၏6000တို့သည်အရာရှိတရားသူကြီးလုပ်ရကြ၏4000တို့သည်တကားကိုဆောင်ရကြ၏4000တို့သည်ဂုံတော်ကိုချီးမွမ်းစရာတူရိယာတို့နှင့်ထာဝရဘုရား၏ဂုံတော်ကိုချီးမွမ်းရကြ၏ဟာလေလုယာအာမင်ဒါဝိဒ်သည်လူပေါင်း3000နဲ့8000ကိုဘုရားသခင်ရဲ့ဘုန်းတော်ဘုရားသခင်ရဲ့
National revival ဖြစ်လာတယ် hallelujah hallelujah ဒီဖျားသခင်ဟာထိုကဲ့သို့တကြီးမားတဲ့ဘုန်းတော်ကိုပြန်ပေးခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လောက်ထိကျမတို့စာငတ်သလားအဲ့လောက်ထိကျမတို့ဖိုးခပေးခြင်းနဲ့စိတ်ရှိသလားကျမတို့တတ်တာရာကိုပဲလမ်းကိုပဲရွေးဖို့စဉ်းစားကြမှာလားဒါမှမဟုတ်ရင်ဖိုးခပေးမယ်ကိုတော့ဒါမဲ့ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကိုနိုးထားမှုပေးပါကျွန်တော်တို့နိုင်ငံလိုနေရာနိုးထားမှုဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံလိုနေရာကိုတော့မျက်မှောက်တော
ကျမတို့ပြန်လေးပြီးကိုယ့်ရဲ့ဖျားကိုရှာနေတဲ့အတက်တောင်ဆင်ခြင်ဖို့ရန်အတွက်အချိန်ရောက်ပြီဒါဝိလိုပဲယေရုရှလင်ကိုပြန်ပြီးဆင်ခြင်တယ်လို့ငါဘာမှတော့လဲငါဘလို့ပုံစံနဲ့ချင်းကြရမှာလဲငါဘလို့မျိုးပြုပြင်ရမှာလဲပြန်လေးပြီးတော့ကျမတို့ဆင်ခြင်ရအောင်ကျမတို့ရဲ့အသက်တာမှာဖျားသခင်ကျမတို့ကိုမဆွန့်ခြင်းမအောင်ကျမတို့ရဲ့ဝိညာဉ်ကိုအသက်ပြုပြင်မယ်ဆိုရင်ဖျားသခင်ကအသ
ရှိတယ်ဆိုရင်ပြန်လဲပြုတ်ပြန်ရအောင်အသက်ပြန်ပြီးတော့ချင်းကြရအောင်အာမင်လဲလျက်ရှိတဲ့ဒါဝေးရဲ့တဲတော်ဘုရားသခင်ပြန်ဆောက်ခြင်းတယ်အဲ့ဒီတဲတော်ကတာမန်တဲတော်တော့မဟုတ် National Revival ယူဆောင်လာတဲ့တဲတော်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတဲတော်ရှိတဲ့အခါမှာနိုင်ငံဟာစစ်ပွဲတိုင်းအောင်မြင်တယ်အဲ့ဒီနောက်မှာဒါဝေးတိုက်သမျှစစ်ပွဲတိုင်းအောင်ဝါမိစေတိလာတိုက်သမျှစစ်ပွဲတိုင်းအောင်မှုဆိုမလွယ်တဲ့ကိစ္စဒါပေမဲ့တိုက်သမျှစစ်ပွဲတိုင်းအောင်ဘယ်လောက်ထိကျမ်းစာမှာတုံးတုံးလေးဆိုရင်ဒါဝိနဲ့အဖွဲ့တွေစစ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီတဲတော်ထဲမှာရှိတဲ့လူတွေကအကြီးအကျယ်ဖခင်မျက်မှောက်တော်သူတို့ကချီးမွမ်းကြဒါဝိကပြောတယ်ငါတို့ရဲ့စစ်အောင်ကြငါတို့ပုံမှန်မှုတရားမဟုတ်အဲ့ဒီလူတွေရဲ့ကိုယ်ွယ်ခြင်းပုံမှန်မှ
Or ini cuma rujuk tetap amal eh. Bayar kau, syayau. Tahu ye teror, yang lebih do, ti sayau. Ame cuma ni turu gua sekayau. Ini kau ye tetap tahu, bayar kau bawa. Kuro, jangan cuma bobi sekarang ini tu pesi ba. Ayen lomio be me pesi no. Ayen orang kuro gua ti terlau be mahu. Di ni bo ti chne. I need you more, Lord. Kuro gua bo lo chne. Kuro gua bobi sangat eh. Cuma turu gua sudah yang.